Meraba, sayğılı vatandaşlar! Qırımtatar icadiy birleşmesi öz yayınlarını haberler informatsion programması ile devam etmekte. Bugün iyünniñ otuzı, salı künü. Studiyada Zure Penka bulunmaqta. Vatanımızda olıp keçken soñki vaqialar bizim mühbirlerimizniñ levhalarında. Bugün yayınımızda. Devamlı yağmurlar yengil maşinalarnıñ toqtavı ve sınmasına sebepçi oldı. Türkiyeniñ Sapanca şeerinde qırımtatar edebiyatına bağışlanğan halqara forum ötkerildi. İlk olaraq yañı caminiñ qurucılığı resmiyleştirilgen topraqta alıp barıla. Bu ve diger vaqialar Haberler informatsion programmasında. Bu künleri Qırım boyunca yağğan şiddetli yağmur Vatanımıznıñ çoqusı şeer ve köylerine zarar ketirdi. Aqmescit şeeriniñ Fontanı qasabasındaki Avdet soqağında toplanğan yağmur suvları marşrutka ve yengil maşinalarnıñ toqtatmasına mecbur oldı. Yağğan şiddetli yağmur Aqmescit şeeriniñ Fontanı qasabasındaki Avdet soqağında yaşağan semetdeşlerimizniñ ögünde problemler açtı. Suv toplanıp, marşrutka ve maşinalarnıñ keçüvine keder etip, olarnıñ bozuluvına sebepçi oldı. Bu yerde yaşağan semetdeşlerimizniñ azbarları er yağmurdan soñ suvğa tola. Böyle vaziyet endi on beş yıl devam ete, dep qayd eteler qasaba sakinleri. Cenaze было, еле выехали машины, невозможно проехать. Мы 15 лет мы жалуемся, никаких. Ни инициативщики наши не реагируют, никому мы не нужны. Мы остались со своей проблемой. С Акмечети, с комбикорма, отовсюду идет вода к нам. Все, и мы вот заложники. МЧС приехала, застряли, сказали, мы ничем вам помочь не можем, и уехали. Вот. Звонили в горисполком, там тоже говорит, вызывайте, пусть телевидение снимет, и с этими кадрами мы будем уже что-то решать. Talaplarğa uyğun olmayıp qurulğan yol bugün semetdeşlerimizni raatsızlamaqta. Qasaba sakinleriniñ bu mesele boyunca şeer akimiyetine muracaatları bugüngece cevapsız qaldı, yollarnıñ vaziyeti ise kün-künden fenalaşa. Türkiye ve Qırım arasında çoqusı asırlıq tarihiy ve medeniy, şu cümleden edebiy alâqalar mevcut. Endi 9 yıldan berli Türkiyeniñ Sapanca şeerinde halqara şiiriyet aqşamı ötkerilmekte. Bu yılı halqara forum qırımtatar edebiyatına bağışlandı. Qırımdan ketken eyyet erkânında mühbirimiz Elmaz Veliyeva bulundı ve mahsus levha azırladı. Türkiye Cumhuriyetiniñ Sakarya vilâyetine kirgen Sapanca şeeri İstanbuldan 115 kilometr mesafede yerleşmekte. Ealisi 32 biñ etrafında insannı teşkil etken şeerde 2001 senesinden başlap halqara şiiriyet aqşamları ötkerilmekte. Er yıl çeşit türkiy memleketlerden kelgen edebiyatçılar bu tedbirde iştirak eteler. Bu şiir akşamlarının özelliği tarihteki kültürel bağlarımızı tekrar canlandırmak, ortak edebiyat değerlerimizi ortaya çıkarmak, onlarla güzel, daha geleceğe yönelik daha güzel edebi eserler çıkarmak için kaynaşmamızı sağlayan bir vesile olarak görmekteyiz şiir akşamlarını. Doquzıncı kere ötkerilgen şiiriyet aqşamları qırımtatar edebiyatına bağışlandı. Qırımdan erkânında şairler, ocalar, sanatçı em de matbuatçılar olğan eyyet Sapanca şeerine davet etilip, halqara forumda iştirak etti. İyün 25-27 künleri ötkerilgen şiiriyet aqşamları çerçivesinde konferentsiya olıp keçti. Sapanca ocalar evinde Sakarya universitetiniñ ocası Ebubekir Sofuoğlu alıp barğan bu tedbirde yazıcı Ablâziz Veliyev, şaire Ayşe Kokiyeva, Tavriya milliy universitetiniñ dotsenti Şevket Yunusov ve Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ ocası Nariman Abdulvaapov qırımtatar edebiyatınıñ tarihı ve bugünki vaziyetinen bağlı maruzalarnen çıqışta bulundılar. Şu künü zalda toplanğanlarnıñ diqqatına belli matbuatçı Zafer Qarataynıñ qırımtatar halqınıñ tarihına bağışlanğan filmi numayış etildi. Sapanca şeerinde Türkiyeniñ eñ büyük aliy oquv yurtlarından biri olğan Sakarya universiteti yerleşmekte. Mındaki sekiz fakultette 48 biñ talebe çeşit zenaatlar boyunca tasil almaqtalar. Qırımdan kelgen eyyetniñ azaları universitetni ziyaret etip, fen ve edebiyat fakultetinde, uzaqtan oqutuv bölüginde bulundılar, em de bu aliy oquv yurtunıñ rektorı Mehmet Durman ile körüştiler. Sakarya universiteti uzaqtan oqutuv yönelişinde büyük muvafaqiyetlerni elde etti. Bu aliy oquv yurtu endi çoq yıldan berli Bolon sisteması boyunca tasil bermekte. Körüşüv devamında eki aliy oquv yurtu arasında işbirlik aqqında vesiqa imzalanıp, yaqın kelecekte ilmiy bağlarnı tizmek hususında söz yürsetildi. Bu ziyaretten hemen sonra. İki üniversite arasındaki ilişkiler çoq daha hızlı bir şekilde gelişecek ve önümüzdeki eğitim-öğretim döneminden itibaren de çoq somut bazı projelerle dil eğitimi ve diğer alanlarda sıkı bir işbirliği başlayacaq. Qırımdan kelgen musafirler onlarnen insan defin etilgen Sakarya şeitliginde bulundılar. İyün 27 künü aqşam Sapanca gölüniñ yalısında şiiriyet aqşamı ötkerildi. Yüksek mertebeli ükümet vekilleri bu tedbirde iştirak etkenleri Türkiye Cumhuriyeti medeniyet meselelerine ne derecede diqqat ayırğanını köstere. Tantanalı müitte olıp keçken tedbirde Qırımdan edipler Şeryan Ali, Ablâziz Veliyev, Ayşe Kökiyeva, Naciye Ametova, Dilâver Osman ve türk şairleri, episi olıp 21 icatkâr nevbetnen sanağa çıqıp, seyircilerniñ diqqatına öz nasm eserlerini taqdim ettiler. Qar tübünde raatlanıp, bayağı qabardılar. Künler qıza, qarlar eriy, çubarlana tarlalar. Cümert topraq üzerinden köterile dımğullar. Sapanca şiiriyet aqşamlarınıñ esas teşkilâtçıları Sakarya ve Sapanca belediyeleri, Sakarya qırımtatarlar dernegidir. Halqara tedbirge mahsus davet etilgen sanatçılar Afize Kasarayeva ve Dilâver Osman türkiyeli qardaşlarımızğa öz sanatını bağışladılar. Böyle kibi tedbirler eki halqımız arasındaki bağlarnı daa ziyade qaviyleştirir, degen ümüttemiz. Elmaz Veliyeva, Seytislâm Kişveyev, haberler.